Салайааччыта, дириэктэрэ Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Юрий Алексеевич Макаров уонна театр артыыһа Саха Республикатын культуратын туйгуна Петр Лазаревич Винокуров үтүө сарсыарданна. Үтүө Үтүө сарсыарданнан дьэ эһи кэлбиккитин республикабыт олохтоохторо дьэ биллилэр, үөрдүлэр буолуохтаахтар уонна дьэ аан бастаан тутатына бастакы ыйытыы маннык. Испиктээкиллэри хаһан ханна баран көрүөхтээх көрөбүтүй? Так, үтүө сарсыарданан өссө төгүл. Бүгүҥҥэ таһаалыыбыт. Уһаттыс чыһылаадылы. Спектакльлэби барыта биэс спектакль аҕаллыбыт. Олор үүнэр көлүнэ театрыгар буолаллар бэйиэн. Уонна биир спектакль анаан-минээн студеннарга диэн аҕаллыбыт. Семен Ермолаев Куба Любовь моя диэни, ону студеннарга көрдөрүөхпүт. Оттон уонна быйылгы аҕалбыт репертуарбыт барыта классика уонна премьералар бу кэнники сылга турбут спектакльлэр. Театр бүтүннүүтэ көһөн кэллэ. Онтон көрөөччүлэрбитин кэтэһэ сылдьабыт бүгүҥҥэттэн киэһэ, бүгүн киэһэҥҥэттэн. Хас чааста буолар? Бүгүн киэһэ 6 чаастан уонна субботаҕа 5 чаастан буолаллар. Сөп. Это бу эһи театргыт кыдьык баай историялаах театр буолла. Бу биэһин сыл устата үгүс артыыс, үгүс көлүөнэ иитиллэн тахсыбыт буолуохтаах. Бу кылгастык бэрт историятыттан быһатардан кэпсии түһүнэр. Ода театр алты алталаахха атырдьаҕы сүүрбэкки күнүгэр ааһыллыбыта. Быйыл атырдьаҕы сүүрбэкки икки күнүгэр Ньурбаҕа эмиэ ити бастакы театр быыһын ааспыт артыыстары ыҥыраммыт оннук тэрээһин оҥордубут. Оттон биэс сыл устата элбэх артыыс аастаҕа. Артыыс, режиссердар, театр үлэһиттэрэ, сыах үлэһиттэрэ. Осынан Ньурба театра урук-уруккаттан бу саха театрдарыгар кадрдар билэмнир курдук театр. Бу манна биһи билиҥҥи саха театрыгар, үүнэр көлүөнэ театрыгар бу Ньурба театрын барытын ааспыт үлэһиттэр үлэлииллэр артыстар. Сэтэ оннук курдук оннаттан быйылгы сезоммутугар үксэ бүтүннүү юбилейнай ылынан барда. Кулун тутарга республиканскай театральный сата диэн фестиваль ыыппыппыт. Элбэх ыалдьыттардаах. Туон эти атырдьах ыйын эттим, метэрээһин буолбута элбэх ыалдьыттардаах. Ону бу билин бүтэһик түһүмэх курдук. Түмүктүүр курдук. Отчуттуубут. Столица олохтоохторо отчуот курдук. Аты Петр Лазаревич бэйэҥ бастыыр олгун өйдүүн театрга. Үлэлээбитиҥ ырааттаҕа дии. Владивосток институт искусств бүтэрэн бараммын Ньурба театрыгар ананан тиийбитим. Онно туох били артыыс били уурайан Дьокуускайга Иван Попов били көһөн барар буолан онно били куһаҕан тыыҥҥа дьэн спектакльга били главный оруол киһитэ суох буолла. Ону бу эдэр уол сылдьар эбит. Манна буор ылаҕын оонньуугун уонна гастролга бараҕын диэннэр. Онтон ол Тутатына ыытан кэбистэ. Арааза нэдиэлэ курдук эрчийэн бараннар балтараайы гастролга Чурапчыга ханна да бастаан бар. Онтон чэ. Үксүгэр эйиэхэ хайдах оруоллары биэрэллэрий? Бэйэҥ бу кэтээн үөрэтэн көрдөххүнэ. Бэйэҕэр хадыр майгынныыллары биэрэллэр дуо? Атын Ураты били айылҕа бар били комедийный ча дьону күллэрэр Көрүдьүөс соҕустары. Көрүдьүөс соҕус то серьезный спектакльга холобура биир эмит маны зрители хынньатар курдук маннык ча көрүдьүөс соҕус туора маннык изюминканы хайыр оннук киэннэргэ то серьезнайдарга эмиэ Манчаарынын Юрий преступник Манчаары диэн уонна главный оруолу оонньообутум. Уонна Рол элбэх дии. Дьэ инники былааннар. Инники былааммыт диэн билигин Хаан улахан билигин былааммыт диэн кулун тутар бастакы күнүгэр Москваҕа центр Мехкольда диэҥҥэ Золотая маска иһинэн Маска плюс диэн программа фестиваль барар эмиэ бар. Ол онно кытта барабыт. Онно бу Петр оонньообут ити Шинель диэн спектакле Гоголинан Шинели турбуппут. Ол быйыл туохтар Москваттан критиктер кэлэннэр көрөннөр, онно номинант буоламмыт, онно кытта барабыт. Ити оонньуур чыһыла барыта биллэр, кулун тутар бастык күнүгэр оонньуубут. Те онно бэлэмнэнэбит, те онно те күннээҕи үлэлэр. Эмиэ биһи көһө дьэ театрбыт, диэн гастролларбыт диэн основно биһи Үлэбит сүнньэ гастроллар бол. Ити көһө театр диэн диалог уратытык олох иһиллэр. Көһө диэн холобур бу сылга эһиги хас сиргэ хартыгыт эдэ? Быйыл тынар гастроллубут. Бу хатыртааҕыта ханна баран кэлли? Сунтаарынан үөһэ билин адьыбыттара. Бу илдэрээ күн бэҕэһээ бу Хаҥалас улууһугар аҕыйах дэриэбинэ атаххан киирдилэр. Тэтинник курдук хаҥа дьыл кэнниттэн олунньу ыйтан бу илин кэлиэхтээхпит Чурапчынан, Тааттанан. Хоту улуустар кэтэһэллэр буолла. Хоту улуустар кэтэһэллэр, онтон билигин ити финансовай тыынан игин барарбыт аҕыйаан сылдьар. Ол гынан барарга баҕа элбэх. Это билигин төһө элбэх артыыс баары театрга? Билигин театрга биһанча үлэһиттээхпит. Артыыһа 25 артыыстаахпыт. Уонна те сыахтар, те хуоппардар, көһө дьарбыт буолат быһыытынан транспорт диин хуоппардар иин бааллар. Биһанча үлэһиттээхпит. Онто теке Петр Лазаревич бу маска кыттаҕын төһө эрэллээххиний? Төһө долгуйаҕын? Ответственность бөҕө баар. Онтон эрчиллии репетиция баар. Онтон уверенно оспут. курдук. Онда маннык үтүө сарсыарда кэлэн бараҥҥыт дьэ көрөөччүлэргитигэр, биир дойдулаахтаргытыгар туга этиэтигитий? Оттон өссө төгүл үтүө сарсыарда баҕарабыт. Туонна Ньурба театрын спектакльдарын көтүттэххитинэ олоххут улахан аҥара үтүрэргит бу диэн. Оттон билигин бу Ньурба театра Бу театральнай эйгэҕэ ити саҥа форма көрдөөһүн. Ити билигин баран кыттар фестивальбыт оруобуна саҥа форма көрдөөһүн диэн. Юрий Алексеевич, бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Эһиэхэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр көрсүөххэ диэри. В преддверии нового